The first time I met the blues, they came walking down through the woods. The first time I met the blues, they came walking down through the woods. They stopped by my house, mama, done me all the harm they could. The blues got after me, they ran me from tree to tree. The blues got after me, they ran me from tree to tree. Hear me begging, blues don't matter me. Morning blues, wonder what you're doing here so soon. Good morning blues, wonder what you're doing here so soon. They gave me more trouble. Buenas noches, buenos días, buenas tardes, lo que sea. Esto era un fragmento de Little Brother Montgomery, el pianista. Fragmento de la canción First Time I Met the Blues, primera vez que encontré los blues. La modernidad sigue aportando elementos de asombro a quienes crecieron con la idea de envejecer y morir en un universo regido por los pasacassettes. El devenir de los acontecimientos desorienta a cualquiera. Por suerte, el blues es una brújula impoluta, incorruptible. Algunos dirán, las brújulas siempre apuntan al mismo lugar. Bueno, no. El polo magnético del planeta cambia. Se toma su tiempo. Apenas empezamos a darnos cuenta. Si el escudo que desvía a los mortales, las mortales emisiones solares diera un vuelco de 180 grados, el blues seguiría apuntando en una sola dirección. La línea africano-americana de la especie humana. Eso lo mantiene en sus 13, sin importar cuánto empañen la cultura con emanaciones de vapor. Montones de bocas hablan y hablan, lanzan ráfagas de aliento, se llenan con la palabra blues. Blues esto, blues aquello. Blues lo de más allá. Ya saben que existe el blues. Mejor no hablen, no digan nada. Yo debería cerrar la boca, pero tengo que marcar tarjeta. Paremos la oreja, paremos. Hace falta silencio. Ahí está el blues. Se presenta cualquier noche. A solas, al aire libre. Con el frío calando los huesos. El viento susurra, cae una rama. Parece un eco, eco, eco. Una voz apenas audible. El blues no se mancha. El blues no se mancha. Los intima a no escuchar, ni tocar, ni parlotear. Usan la palabra blues hasta vaciarla de significado. Filman videoclips de rubias pelilargas, exagerando con su guitarra frente a un ventilador. Eso es blues, claman. Da igual lo que sea, da igual, no sufran. Sacrifican las yemas de los dedos, escarbando 2 centímetros y la tierra es negra. Internet tiene un enlace al infierno. Si reencarnara Robert Johnson, volvería una mañana a buscar a su padre, chateando en la autopista virtual, rumbo a la encrucijada informática. Así estaba yo el último domingo, pero por cuestiones nada trascendentales, como ser la construcción de la siguiente sección. Atención, atención. Encontré un texto de Debra Devi, mujer guitarrista periodista, autora del galardonado libro The Language of the Blues, From Al Corrup to Susu, o sea, el lenguaje de blues de Al Corrup a Susu. Al Corrup era un tipo de alcohol de aplicación médica fabricado por la US Industrial Alcohol Company, compañía industrial de alcohol de Estados Unidos, que también producía Sterno, tomado del diccionario esto de la Casa de Barril, de la Casa del Barril, de Stephen Call, del diccionario de la Casa del Barril, Barrelhouse Words. Esto es tomado la definición de Corrup, de ese lugar, decía. A falta de whisky, muchos bluesmen empinaban el Sterno o el Al Corrup.
En cuanto a Susu, la otra palabra del título, cito textual al guitarrista y erudito Carlos Bada. Susu, lunfardismo, para denominar a mujer hermosa e inteligente que hace frente a todo. Origen africano. Volvemos a la escritora Debra Devi. No tengo el libro, pero leí una nota suya en el ciberespacio. ¿Por qué el blues es llamado blues? Los demonios azules de Blue Devils refiere a una expresión del siglo XVII sobre las intensas alucinaciones visuales que acompañaban severas abstinencias alcohólicas. Con el tiempo abreviaron los diablos azules a los azules. Aclaración idiomática. Blue quiere decir azul o triste. It came out of the blue literalmente se traduce como vino fuera del azul o más bien salió del azul, pero en realidad quiere decir vino de la nada. Punto y aparte. Cualquier situación de abstinencia en personas de alta dependencia provoca agitación, temblores, depresión. Esa sería la descripción en aquel tiempo para el estado anímico de los blues, de los azules. Ya en el siglo XVIII, un azul correspondía a alguien en estado de ebriedad. Dice Debra Devi, el vínculo entre azul y bebida está indicado también en las leyes azules que aún prohíben la venta dominical de alcohol en algunos estados. A la vuelta de la centuria, continúa Devi refiriéndose al siglo XX, una pareja de baile aproximando caderas y moliéndolas lentamente se llamaba Los Azules o El Arrastre Lento, The Slow Drag, popular en juke joints, de juke joints, boliches, traducción, boliches sureños, punto y aparte. Hagamos la siguiente construcción, atención, atención. Los afroamericanos tomaban blues o se ponían de blues en esos boliches rurales. Además iban impulsados por la expectativa de hacer blues con alguien del sexo opuesto mientras oían a alguien en estado de blues que cantaba y tocaba blues en su guitarra. Podemos decir que los blues ganaron la batalla cultural. Por eso mucha gente se confunde al decir todo es blues. Punto y aparte. Paso a citar otros fragmentos de la nota de Debra Devi. El canto y ritmo del tambor de los esclavos era más sofisticado de lo que los propietarios llegaron a darse cuenta. Hacían vibratos, trémolos, falsetes, armonías, voces roncas, técnicas de grito vocal para transmitir muchos matices, significados. Muchos matices de significados. Eran más avanzados en contrapunto a polifonías que sus pares europeos. Los percusionistas podían imitar el habla. El sonido del tambor marcó las claves que iniciaron revueltas. En Georgia prohibieron a los esclavos tocar tambor y soplar trompeta bajo pena de muerte. Estos pueblos africanos sufrieron una honda distorsión cultural comparable a ser lanzados a otro planeta a velocidad de comba. Llegado al punto, pongo un separador. Debra Devi usa la forma inglesa warp speed, velocidad de curvatura o velocidad de comba. Es palabrerío de ciencia ficción. Terminología Star Trek, viaje a las estrellas, la serie de TV. Quiere decir, los africanos fueron enviados a otro planeta a una aceleración mayor que la de la luz. Punto y aparte. Bueno, curiosidad, encontré un reportaje a Debra Devi de un tal Michael Linios. Hay fotos. Es una morocha de tez blanca, mediana edad, buen aspecto. Canta y toca guitarra en un power trio rock. O sea, toca fuerte. Las preguntas del periodista son insustanciales. Citaré dos, pero todas apuntan a lo mismo. ¿Cómo pasaría un día con el diablo en la encrucijada? Pregunta el tipo, la repito, porque es para pensar. ¿Cómo pasaría un día con el diablo en la encrucijada? Pregunta el señor. Debra Devi contesta. Le pediría que me enseñara cómo tocó realmente Robert Johnson el encrucijada blues, el crossroad blues. Debra, permítame intervenir. El diablo no sabe tocar, solo es un promotor. Instituye el contrato. Cuando le dan la guitarra, le hace un pase de magia. Es un espiritista que le cuenta lo que necesita oír. Robert Johnson, Tommy Johnson, Honey Boy Edwards y otros guitarristas en la encrucijada. En la encrucijada llegaron tan lejos como lo permitió su contexto histórico. El azar, Dios, pésimas condiciones laborales, etc. Punto y aparte. Volvemos a Debra Devi. Linios, el griego, el periodista, formula otra pregunta que me hace pensar en la inutilidad de todo intento. Atención. ¿Qué le diría a Alan Lomax? ¿Qué le diría? Debra Devi se luce. Le agradecería. Vamos de nuevo. Debra Devi se luce. Le agradecería por su incansable trabajo de campo a través del Delta, los Apalaches y otras regiones para grabar la real música americana
y como escritora adjuntaría el reporte del FBI sobre él. A continuación, Alan Lomax, un empleado estatal, grabador ambulante de la Biblioteca del Congreso y recopilador indispensable de la historia del blues, traza su perfil del FBI. Alan Lomax tiene tendencia a descuidar su trabajo durante periodos de tiempo, pero antes de la fecha límite produce excelentes resultados. Si alguna vez el capitán Nixon o la ministra Bullrich espían mis actividades, quiero que conste: a mayor descuido, mejores resultados sobre la hora. En la cama también. Primera vez que encontré los blues, first time I met the blues, the little brother, pequeño hermano o hermanito Montgomery, es una de esas letras donde el blues se personifica de manera tangible. Alguien anda por ahí en una mala noche, al acecho entre las sombras, ronda el blues, a solas o en horda. Lo pinta al blues de tal manera que parece el diablo, el bombero, Mañeto, elija, elija. Montgomery grabó la canción el 16 de octubre de 1936. Su voz, su piano, en el San Carlos Hotel, Hotel San Carlos de Nueva Orleans, New Orleans. Para el sello Bluebird, pájaro azul. Salió la canción con título equivocado, Primera vez que te encontré, acentuando la figura del blues como ser carnal. No le habla a una mina, Little Brother Montgomery, le habla al cuco en su versión terrenal. Esta canción ocupó la cara B del disco, la cara A fue el Tantalizing Blues, Tentadora Blues. Atención, atención a la letra. La primera vez que encontré los blues, vinieron a través del bosque. Pararon en mi casa y han hecho todo el daño posible. Los blues, detrás de mí, me corrieron de árbol a árbol. Debería oírme implorar, blues, blues, por favor, no me maten. Pasamos a la escena final. Ya es una compañía cotidiana el señor Blues. Buenos días, Blues. Me pregunto qué hacen acá tan temprano. Nunca antes me dieron tanto problema. Este tipo, el Blues, es un pesado que cae de visita a cualquier hora, chupa el vino, fuma el faso y poco más le toca el culo a su mujer. Más de uno dirá que el Blues no es así. El Blues es bueno, dice Big Bill Bruns, y cito de memoria. El Blues es bueno, malo, a veces te pone triste, a veces feliz. Cabe destacar que numerosos blues hablan de un Dr. Blues como contrafigura, pero es un brujo sin poder. Su prognosis siempre es la misma, no cura mal de amor, consígase otro querer. Un pragmático. Para recuperar a alguien o fastidiarlo, conviene ir a Nueva Orleans, Luisiana, a ver a una gitana, según la poética del blues. Hablando del blues como afección, afección causada por el abandono de un amor, vamos a citar el Lonesome House Blues, Solitaria Casa Blues, de Blind Lemon Jefferson, grabado en Chicago en el año 1927. Tuve un sueño anoche, todo por mi muchacha. Puede decir por eso que el dulce papi no se siente bien. Me voy pa' sacarte de mi mente. Por eso si te dejo en Chicago, asesinato sería mi crimen. Esta casa es solitaria, mi nena me dejó. Si tu corazón no es roca, el azúcar es mármol. Tengo los blues tan mal, lastiman mis pies al caminar, mis pies. Se metieron en mi cerebro y duele mi lengua al hablar. Tengo los blues tan mal, es un verso recurrente. I got the blues so bad. Cierro la entrega citando a Victoria Spivey en I got the blues so bad. Tengo los blues tan mal, grabado en 1961. Cada minuto del día, cada día de la semana, tengo los blues tan mal, difícilmente sé mi nombre. Desde que mi nene se fue, no he vuelto a ser la misma. Soy como un barco sin marinero, la marea sin cola, pez en tierra seca, señor, necesito a mi hombre. Tengo los blues tan mal, difícilmente sé mi nombre. Desde que mi papi se fue, no he vuelto a ser la misma. Intenté ser justa en el amor y Vic fue engañada en todas partes. Ahora tengo diferente plan, estoy afuera por cualquiera. Tengo los blues tan mal, me estoy llorando, llorando todo. No he comido un bocado desde el día antes de ayer.